Jadi gue pinjemin. Balikin Gue ntar. Dipake. Lu gue bagi buat beli rokok nih, lu gue bagi udah bagi. Udah tadi, tuh bagi udah. Wes rampung sleeping. Artis motor harus lantai. Siapa itu di samping? Bukan orang ganteng kenapa udah sampai? Rombongan orang ganteng. Ya bang, lalu apa? Lihat tuh aja belum jam Nicole. Itu mirip Jeffrey Nicole katanya. Eh, rumah gedung rumah Belanda. Pagar yang kawat yang besi. Di rombongan semua dari mana mau kemana? Masuk acara sini kudu permisi. Mau masuk acara sini kudu permisi. Lah iyalah. Emang umpama ibu semua keramat, apa gua ngomong gak nyakitin hati? Ayo datang segala hormat, mau diterima terus senang hati. Oh, jadi kemari lantaran pengen diterima dengan senang hati. Ya bang, Eh, ke kampung keramat beli gurme. Sampai mateng gua berlari. Ya. Hormat abang semua ayah terima. Tapi lantaran apa di rombongan semua pada datang kemari. Emang ada siang, ada malam, ada bulan tentunya ada matahari. Kalau bukan perempuan acara yang di dalam, gak mungkin ada bunga datang sampai kemari. Lantaran perempuan bang katanya bang. Eh, perempuan siapa namanya? Ah bang, bang aja perempuannya namanya siapa? Nurul Handayani. Coba, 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 namanya? Ayo, coba. Bukan ketahu bang. Yang jelas tanya siapa namanya perempuannya. Perempuannya namanya siapa? Nurul Handayani. Apa? Yani, Yani. Namanya Yani. Siapa? Nurul. Nurul. Gua kagak bisa bang. Tuh tanyain nama perempuannya siapa, nama bapaknya siapa. Coba yang Tanya jelas. lagi. Perempuannya siapa sama bapaknya? Nurul Handayani, bapaknya Maman Sulaiman. Tuh. Coba siapa lagi? Siapa? Tapi gua lagi cari aman kagak bisa. Sariawan, bukan Sariawan. Nurul Handayani, gimana Pak? Apa betul di sini? Betul. Oh, berarti emang lantaran pengen ke tempat anak dari juragan gua. Iya, Bang. Oh, boleh kan dulu? Ya, nggak apa-apa. Ayo, dong. Lah, saya juga dibayar, galak saya. Jadi pengen masuk, Saya pengen masuk. pengen masuk. Iya. Eh, sate ditusuk baru dipanggang. Boleh. Isi daging kagak seratnya. Iya. Masalah masuk masalah gampang. Ah. Penuhin dulu persyaratannya. Ini kudu pakai syarat, Bang. Pakai syarat. Bang, baju batik buat kondangan, habis kondangan cuci bajunya. Maksudnya? Eh, kalau emang keluarga yang dalam belum kenal, tolong Bang sebutin apa aja syaratnya. Masa pengen pakai syarat? Iya. Eh, gua udah lumping dari Tangerang. Kedipin mata jadi menantu. Boleh. Pasang kuping biar terang. Ada pilih gua punya barang pintu. Namanya Matroji. Matroji, Bang. Kalau tidur di atas papan. Iya. Ilmu dia banyak yang muji. Ah. Lantaran dibacok ke umpan. Oh, kebal, kebal, Bang. Kalau kan bang. Oh, boleh kebal. Alin, mana jagoan lo? Mana jagoan lo? Eh bang, kenalin namanya Rojali. Bukannya itu matanya jeli. Kalau pantang dicari, kalau mata dia lu pernah lari. Sakti. Orang di belakang banyak orang mana bisa lari. Eh bang, naik busway dari Pinangranti. Lu pergi ya kudu hati-hati. Emang nih pagi yang gue nanti-nanti kalau belum kita duel sampai mati. Kita jadi duel aja. Oh, yang mau mati gue nih. Aja kono lu. Gue. Bang, lu kenalin nama gua Andi Binali Topan di kampung sini gua yang paling tampan. Bicara sama gua kudu yang sopan, ntar kepala lu gua bungkus pakai kain kapan. Eh bang, tantang gurintang di langit pagar berbintang. Ini kiri, ini kanan masih tetap bertulang. Lu kalau ngomong jangan suka nantang. Ntar gua tendang lu jatuh di jentang, gua kurupi pakai kurung gantang, gua kisi kayak kutang. Mau lu? Kagak ngeregis juga nih orang ya. Iya. Bang, gua mau golok bukannya golek sarungnya panjang dalamnya cakep. Bicara depan gua jangan medik, ntar kepala lu gua cacak buat bang bebek. Sembarangan kalau ngomong. Eh bang, jalan-jalan ke Ciawi, pulang bareng Bang. Kalau emang lu ngaku anak Betawi, gua mau lihat sedikit lu buka permainan. Oh, jadi lu pengen lihat gua sedikit buka permainan? Iya, coba gua lihat. Bang, gak dapet di lampu di loteng, gua pikulan jangan ditanam. Cakep. Jangan kedip, jangan mulai kenalin main pukul jalan 6. Oh iya, mana bang? Musik bang. Oh, jangan banyak. Udah begitu doang. Udah begitu doang. Apa bisa gitu doang dah? Di kampung gua namanya jurus nyendok nasi. Masalahnya begini-gini. Iya. Salah, bukan begitu Madi. Apa? Pelan-pelan lu anak yatim. Jangan begitu. Jangan pegangin. Saya yang pegangin. Tangan kosong gue boleh kalah. Pakai golok gue belum tentu menang. Sama aja. Sama aja. Ngeri juga pakai golok musik, Bang. Mana sih tuh? Ya, jangan sama kamera. Wah, retak kali sih. Retak kali sih. Wah, rusak ini bang. Untung nggak apa-apa ini. Ini kan doa pemerintah ini. Oh, tenang aja. Nah, Gue kontak emang ini. Sana katim, Bang. Sana katim. Kayak bagaimana Bang? Jago udah kalah, bagus rombongan udah boleh masuk. Tar dulu. Lu kagak lihat si Jepri ini kalau masih di sini. ini. Mana yang mau ulang gua sini? Kentut, maju. Wih, udah di belakang mama lu, kita kan temen. Maju. Mana kulit hitam? Gua ini kan. Loh itu. Saya babysitternya pak. Nih, lu gua bagi buat beli rokok nih, lu gua bagi. Itu udah tadi, nih, tuh bagi udah. Ya. Bang, jalan-jalan bau lilin, beli cabai-cabai keriting. Dan semuanya kenalin, pacarnya ada ting-ting. Gaya banget jadi pacar yang ada Emang kalau kayu jangan dibanting, bunyi berisik ada kelabang. Jangan kan ke ayu ting-ting, erok bersih mata gua bang. Emang mau dia bersih sama gantungan kunci? Masalah apa yang palu? Masalah buat lo. Ayo coba tunjukin kegiatannya. Pegangin. Oh, salah mulu sama kecil ya. Oh, oh, Musik, musik lagi. Ya, itu lagi aja. Ya. Nah. Baju hitam, tanah hitam, dijahit pakai benang. Kalau emang jago berantem, bukti siapa yang bakal menang. Kalah, pulang. Sono Tom. Ya, ya. Sono. Lagi. Lawan aja lo. Diangkat toh. Akalnya banyak banget. Berapa kali saweran itu? Jelas nih pak. Gak mau itu. Ayo, Jadi gue pinjemin. balikin Gue ntar. pakai. Tadi kan lu nitip kampret. Ayo, lawan nih. Ayo, ayo. Ya, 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 itu. Nih, lu lihat di golongan. Oh, oh. Ya, ya, jangan takut nih. Tajam. Bang, ada apa sih rame-rame? Ngopi lu. Lawan. Ayo, Ini buat orang ya, bukan buat gua. bodo amat, ayo maju. Nih, oh, oh, ah, oh, hei, ah. Ya, ya. Allahu Akbar. Mungkin nyari duit. Udah kali kita sama bapak kenapa? Mana, Bang? Bang, mangge bukan sembarang mangge. Iya. Mangge gue nih tolong abang petikin. Boleh. Bang, mangge bukan sembarang mangge. Tamu yang begini yang saya harap-harapin.